God say make we help people. See this 20 naira wey I wan give this boy. All my family problems. You know say for my family, they say we no dey live past 40. You go follow this 20 naira. For my family, they say we no go ever buy car. You go follow this 20 naira. They say we no go born. All this problem. Anything wey dey do me, make you follow this 20 naira. Make you follow. Make you follow. Make you follow. Hey! You dey get? Help the needy. How this kind fine boy go dey beg for money? Hi! And the boy no dey see o. This 100 naira na wetin I wan use chop. Make I give am sha. Needy, help the needy. This your mouth no go put you for. Ah. No be this beggar wey I dash 100 naira this afternoon? Na him dey for beer parlour dey enjoy. Abi na I dey. Photo. Na him now. Ah ah. Hey, Sinema. Ah ah. No be you I see today for that place wey you dey beg? Na you come dey flex. Abeg, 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 I no know that kind thing. That place wey you see me na my office be that. This place now na flexing ground where they dey enjoy money. Jesus! Abeg, madam, bring more drinks, more drinks. Give everybody drink, make they enjoy themselves. Hey! Come on, make una enjoy, enjoy, enjoy. Na you. Hey! We meet for office, we talk. E even dey buy for people. Na wa o. Sinema, abeg, no vex. This man. E dey smoke igbo. Even beggar don change to baller. Na wa o. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. Help the needy. Help the needy, help the needy. Help the needy, help the This your mouth needy. no go put Help you the for needy, help the needy. Brother o. Shame no dey catch you. You thought the shoe wey you wear na only this thing you put here, 100 naira. Jesus! Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. 500. Help the needy. Help the This needy. man. Hi. Help the needy, help the needy. So this begging work dey pay like this? Hi! If I stop this begging work, make I bend. Hey! Jesus! Ah ah! Even banker never see this kind money before. Look at that one. Make I hide my money. This place no dey safe. Ma go Shoprite, go shut down everywhere. Help the needy, help the needy. Ah, people no dey pass today, only 100 naira this month. Help the needy, help the needy. Help the needy. See the way they do. If you wan help me, you help me. Why you come dey slow dey put money? Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. This one dress, e just say no be you need the money. This man. Help the needy. He last card na he come put for me. 100 naira. Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. 500. Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. From tomorrow now, don go price GLK. Help the needy, help the needy. Help the needy, help the needy. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? God say make we help people. See this 20 naira wey I wan give this boy. All my family problems. You know say for my family, they say we no dey live pass 40. You go follow this 20 naira. For my family, they say we no go ever buy car. You go follow this 20 naira. They say we no go born. All this problem. Anything wey dey do me, make you follow this 20 naira. Make you follow. Make you follow. Make you follow. Hey! You dey craze? You dey craze? Wetin be that? Shey na eyes dey pain me abi wetin be this? I dey see. Wetin happen? I dey see. Wetin dey happen? I dey see. Which kind rubbish be that? On top 20 naira, all your family problem for my head. All this one for my head. You no gree buy motor. You wan put am for my head. I be your problem? I dey tell you say beggar get choice. You get choice. Okay. My own beggar get choice. Go another place, go give your 20 naira. Oga, show love, show love. Show love na. Show love for wetin? I go tell people. Tell people wetin? You wan cast my business? Give me now. Why you dey behave like this now? Give me money. Hey! Wetin be that now? Oya, hold this one. Wetin dey give me? Hey! Why now? Hey! You know, man, you dey mean o. Just give me yourself. Say, man, come give my money, no dey see. Okay, I no dey see. I no dey see. Na wow, person go just wear cloth, you no go know say hungry dey beat am. See the way this business don be, e be like say e don cast. Make I enter teaching job. This your mouth no go put you for wahala. Okay, guys, thank you very, very much for watching this video. I really appreciate. Please like, share, and comment, or else.